Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngar tae, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, nymq-mr guiqlanq dawqkawq dzawgeuf-eu aryamq tiqpov par keuvlar shaw mae. Tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Iqnan aqdui daef ngae nae tsergeuf paq-aer ghae-eu jeq javmae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 10 lafkhoer-eu, iqnan aqdui daefluf-eu ghawrmawr heu-aq, saeqghawv yacmr lof-aer dur mae. Aqjeq mirnae saeqghawv yacmr lof-aer dur ta. Aqdui daef-eu zir maqmyanr-eu mirnae mae. Aqdui-euq zir heu-aq, Miqyaer-euq maeqshi aernyaf maqnyeur-a. Aqdui 1000 khof 2000 khof daefmawf jawrmawf khawfni, aqdui yawqha-euq nuinoeq lof-aer maqtserdov nya, zirlanq maqka nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr heu iqbax baqdanae arpoeq maqbaw-a. Yarheuni ghae-eu ghovyoeq lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq yaghaq taq-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr yawshuif-aq, arpoeq khavdui dui-eu shuirsaer nyoer daef heudeuq navmaqtser arpoeq tserbymr yarbymr khavdzaeq poeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae nga, saflar-euq ghawrmawr yawshuif aqjeq mirnae arpoeq khav-eu nga laer aernar, shir-eu nar-eu shaq-eu yanq-eu jeq maqpar jav. Mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shuir khawr-eu pyur aqgeu jeq arpoeq khavdzaeq ta. Shuir laq pyur laq, shuir poeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae, miqdzaq nae puiv khawf maqcawv-ir-a. Miqdzaq ngaeq puiv ngaeq muiq muiq-eu mae. Teumirnae, pyur navmaqtser shuir poeqdzaeq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr teu nyiq jeq-anr dur mae. Nymq-mr aqdui daefluf-eu ghawrmawr heumawr, iqbax baqdanae arpoeq diqyar taq-awr nae arpoeq maqbaw-a. Daefnan siq khawf, shirnan tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Nishawq daefkeuv ma laer noeq-eu khawf, uqpaef tiqbanq-anr nae shirlar nya mae. Teumirnae, aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, cawshir uqpaef tiqbanq, sanqlawr laer uq tiqsheu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax baqdanae aqdui-euq zir teq le nymr le-awr, saeqghawv yacmr lof-aer dur-eu taefmae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, yaerdawq maqnar, shardawq maqghov-eu mirnae, naqlaeq laeq-awr iqbax mr-euq mirnae calar taq-euq mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, noeqtmq khar tiqjeq maqjav-a. Smrmuiq arnavni muiq arnavni khanqsaer huiq-eu tsawrhaq khawf, shir nar yawf ngaef taef mae. Shiqshaq jir-eu ghawrmawr khawf yacawv-ir, saflar-euq ghawrmawr yawshuif khawf yacawv-ir-eu mae. Heupov shir-eu taef-aer maqlof-aer, saflar ghawrmawr yawshuif khawf parya shir-eu mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, nawmaf, nawmaf-euq iqbax lafkhoer yashir taef-a laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr maqjan nar, nawmaf, nawmaf-euq iqbax lafkhoer yashir mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan nar, aqdui daefluf-eu ghawrmawr heu cawv-ir nya khawf, saflar ghawrmawr yawshuif maqya cawv-ir-a. Noeqtmq duq jav mae. Teubaqda nae, aqdui daef ngae nae tsergeuf nya-eu aryamq jav mae. Yawmuiq jeq-aq, yawqghaq navluf geufmawf taef-a aerlawq la. Teumirnae tsergeuf-awq de. Jarlif lafkhoer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer, Miqyaer aer-eu, aryamq yawmuiq-aer khaeqlar ngae, ngar nawmaf-euq shardawq-anr narhaq-awr, kakhof-eu arnan keuvle ngae, ngar nawmaf-anr ngaeqghae ma. Narhaq sher, nymq-mr aryamq khaeqlar-euq mae. Iqnan-aq, kakhof-eu jeq ya-eu arnan mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, nymq-mr aryamq tsaq mae. Kakhof-eu jeq yanya ni Yeqsur-anr ghoe-awr khageuf-awq. Nawr yawqjeq navluf mrnya-eu shuir navmaqtser poeq-eu nuinoeq, Miqyaer nawq-euq lafkhoer dawvanr naeqtaq-euq mae. Maqnoeq caev-euq deuq-aq, nymq-mr aryamq tsaq ngae noeqcaev-awq, tserdov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqlaeq, garma aqgeu kanr ir nmr. Mqtav garma kanr laq. Daqoq siqbuir lanma garma kanr laq. Nymq-mr nawr daef ngae, aqjox-aer daefluf te. Aqjox-aer mrluf te. Nawq nae kharmr-eu lof-aer, nawq nae khar noeqcaev-euq lof-aer nawr yakhof mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, yawqha nae khardaef kharmr kharshar-euq lof-aer, yawmuiq mr nar yawmuiq, maqmuiq-eu khaqyeu jeq mr nar khaqyeu jeq yani, Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi ya keuvler mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawngae-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu nuirmanq manqma khawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. Mq khawr-eu mir aqyawf-euq maeqshi maqjawr ni caev-awr jawrkhar maqpar ya mae. Shir-eu huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, nuirmanq manqma khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof deuq pantaq-euq mae. Saflar daef-eu jalar khawf pantaq-euq mae. Shir-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq shar-euq deuq, sanqbof khoertaf-euq lafkhoer bofanr taq-euq lof-aer, bofanr taq-euq khoerdeuq-anr hawhaw-aer, aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq, Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi yayawf keuvler mae. Teungae nan, yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer tiqjeq-iq maqyaf ni yarkhaq darnaeq laf-awr, ghaqgar arpoeq ya mae. Daefpoeq shirpoeq teungae nan, Yeqsur nawq-anr bifnaeq laf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, iqmalavshav khawf, aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu mae. Teungae nan, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer darnaeq laf gar yadaq mae. Darcaev ghaq nar, saflar yadaef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr bofanr taq-eu deuq-aq, mq khoertav-anr mqmaq maqbyav yazir yajawr lerni sheuqghae naeq-awr, saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr maqbofanr taq-eu deuq-aq, daqoq siqbuir lanma-anr naef deuq naeq-aer bi yoer puf ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqkhar anr-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq lan-anr bafpuf anr jir mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awr, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr, Miqyaer gar mr-awq. Nawq-euq tsawrmyanr saflar-euq sanqbof-anr anrnya ni, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awq. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer, yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq ngar, sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, sarjax yif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Pyur 2000 ya-euq ghaq khawf lar-awr, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr pyur 2000 biftaq yaf-eu mae. Hawsher, ngar 2000 gaqjeuq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq ngar, sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq-eu ghaq-or, sarjax yif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq pyur 1000 ya-euq ghaq khawf lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, yawr yaf-eu tiq ghaq mae laer ngar siqnya ma. Nawq nae maqsaef-eu gar nawr yaeq-awr, nawq nae caerbaw maqbaw-eu gar nawr tawv pi-eu mae laer ngar siqnya ma laer aernaeq-eu mae. Ngar nawq-anr guv-eu mirnae, nawq-euq pyur teuher jeq maqgaq ni duqpanq taq-eu ma. Khaeq, nawq-euq myawq nawq-anr bifkhof ma laer aernaeq-awr bifkhof-eu mae. Yawsanr ghaq aernaeq-eu, Yawkhav-eu yawdoer-eu zaqkhav ghaq-or, ngaq nae maqsaef-eu gar ngar yaeq-awr, Ngaq nae caerbaw maqbaw-euq gar ngar tawv pi-eu mae laer nawr siqnya-eu jeq mar-iq, pyur par-eu tsawrhaq deuq-anr pyur teu parnaeq-euq lawnmr-aq, ngar ghoflar ngae ngaq-euq pyur teu hawr-eu jirjeuq khawf ngar ya taef-a laer aer-awr nae, aqyawf anrluf-eu pyur khoerkher yurkhof-awr nae, pyur tiq muir jav-eu tsawrhaq-anr bif-awq. Jav-eu tsawrhaq-anr biflanq naeq-awr jav gar jav-aer par javlar taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf kharjav-eu dawqtawvluf-anr yurdov jir taef-a. Gardanr maqtsoeq-eu zaqkhav teughaq-anr lafnyir pan yancuini ghae gar gheujae naeq-awq. Khoergar kharjawr-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqshaq duidui-awr sheuqteuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqkhav pyeuf nar, zaqkhav pyeuf-eu ghaq aqjox-aer yaghae ta. Zaqkhav-aq, yawqha-euq gharduq yawdaef daef-eu maqngeur-a. Yawqha-euq sanqpaq-eu gharduq daef-eu mae. Nawr aqsurghaq-euq zaqkhav geuf-awr, aqsurghaq-euq gharduq daefluf te. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, tiq ghaq taef-aer nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-euq gar mrnaeq nar, tiq ghaq-euq gar maqmr naeq nya-eu beu tawr. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqkhav yawmuiq-aq, aqmyan aqjeq aqjox-aer ghae ngae, aqjeq yamr-eu laer siqnya-awr, aqcawq guiqlanq yanya ni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, ngar khawf ngar navmaqtser ter huiq-eu yawhuiq yawmanr deuq-euq lafov jawr-awr, gar yamr-eu lof-aer, ngaq-euq lafov gar mr-eu yaer deuq khawf jawr ma. Ngaq nae ir-awq laer khaernaeq-eu ghaq ya ir-awr, lar-awq laer khaernaeq-eu ghaq ya lar mae. Ngar ngaq-euq zaqkhav-anr heujeq mrsher laer khaer nar, ngaq nae kharkhaer-eu lof-aer yamr mae laer aer-eu mae. Sarjax yif-eu zaqkhav-aq, yashaq yayanq gar maqguv ni, arpyar daqtaq-eu lof-aer maqpyeuf lar-euq khoerkeuvni laejae-awr mrpyeuf mrdov laf-euq mae. Noeqtmq-eu gar lekeuvni noeqcaev-awr noeqmawr noeqtsov taq-awr mr-eu mae. Sarjax yif-eu tsawrhaq yadzaq yadawr daev-awr nuisar of gar yadaef keuv taef-a. Aerkhawf, tiqkhaer khaeq taef-aer smrmuiq smrbaw bawlar-eu jeq-anr pov-eu tsawrhaq shaqyanq maqdaef dzeur nya-a. Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, yawshuif yawdawr tsawrhaq yadzaq yadawr daev-awr nuisar of gar yadaef keuv taef-a. Aerkhawf, tiqkhaer khaeq taef-aer smrmuiq muiqlar gar pov-eu tsawrhaq shaqyanq-anr maqdaef dzeur nya-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer paq-aer ghae-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu zaqkhav-aq, gar yawnyir-anr mr ngae, sarjax yif-eu lafkhoer mr-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq gar yawnyir mr-eu maqngeur-a. Gar yawhuiq mr-eu mae. Yawqghaq navluf gar yawnyir mr gar nae bae-eu taefmae. Nawr mrluf-eu gar yawnyir pyeuf khawf, sarjax yif-awr sarjax yif-eu lafkhoer mr-awq. Yawmuiq ngar laer Miqyaer nawq-anr jaceuq ni yawmuiq-aer mr-awq. Sarjax yif-eu lafkhoer nawr khardaef kharjawr-eu lafkhoer keuvni, nawq-euq yirjir ngae keuvni, arsaq saq ngae keuvni, sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr-awq. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 17 lafkhoer sanqpaq aer-eu, Yawmuiq ngar, zaqkhav yawmuiq ghaq-or. Nawr-aq, sarjax yif-eu lafkhoer gar yawnyir-anr yawmuiq-aer mr-euq mirnae, ngar nawq-anr meuq tser meuq-anr bi uvlanr ma laer aernaeq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-anr khawf, sanqpaq aernaeq-eu, Nawr gar yawnyir-anr mr-euq khawf, sarjax yif-eu lafkhoer mr-euq mirnae, nawq-anr khawf meuq ngaq meuq-anr uvlanr-awq laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq parlar-awr aer-eu, Khaeq, sanqpaq-or, nawq nae biflaf-eu pyur ngar nawq-anr bifkhof ma. Nawr yawryaf-euq tiq ghaq laer siqnya-eu mirnae, jeq maqgaq ni saqpar nae toev-awr yawmuiq-aer yurtaq-awr bijav-awr, nawq-anr bifkhof lar-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jeq maqgaq-eu tsawrhaq teughaq nar, Miqyaer-euq gar yamr ni siqnya-eu khawf, maqmr ni nuima lafkhoer piqlanr taq-awr, yir jir ler-euq tsawrhaq-anr aermawf mae. Teumirnae, saflar daef-eu sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqanr mirnae, yarkhaq darnaeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bipuf ir-eu mae. Jeq gaq-awr gaq jeuq-awr, sanqpaq-anr jirjeuq bifkhof lar-euq khoer nyiq ghaq nar, Miqyaer-euq dawqkawq nuima lafkhoer khargaq anr taq-euq lof-aer, Miqyaer gar mr-awr jirjeuq mr ya-euq lof-aer, aqcawq ghawqmyani Miqyaer jawrpaw sheuqkhof laf nya-eu deuq mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, siqyoeq tiqpav na deuq mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-awr, arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr arsiq siqle-eu mae laer aer-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, tsawrhaq ghawqmyani-anr sheuqkhof laf-awr, kakhof-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu zir lafkhoer sheuqur laf-awr, saflar daef-eu sanqbof lafkhoer tsawrmyanr anr-eu deuq mae. 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr arsiq siqle-eu heudeuq-aq, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr sarjax yif-eu lafkhoer gar mr-euq deuq-euq jirjeuq arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae kharmr kharshar mawf-eu jeq mr-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, Yeqsur nuikhanr shirni mr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Yeqsur nuikhanr shirni mr-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer maqsawr ni, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-awr sarjax yif-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar ngamaf ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae biflaf-euq jeqbir mae laer nawmaf siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, Sanqpaq Kali-euq zaqkhav mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq khoer-euq gharduq Miqyaer janrkhof naeq gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a laer, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, aqjox-aer yageuf ta. Uqshoe gaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Jeqbi gaq-eu laer yawsanr ghaq nae pyur bifnaeq taq-eu gar nae, jeq maqgaq ni saqpar nae toeqcuf taq-eu ghaq pyeuf ma laq. Maqngeur nar, jeq gaq-awr jirjeuq gaq jeuq-awr, yawsanr ghaq-anr jirjeuq bifkhof naeq-eu khoer nyiq ghaq pyeuf ma laq. Khoer nyiq ghaq lof-aer pyeuf-awr, khoer nyiq ghaq lof-aer gar maqmr-eu tsawrhaq, Kalizaq geuf-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq nuima lafkhoer piqlanr taq-awr, maqpan dovni yirjir-euq tsawrhaq, daef-eu saflar-euq sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqanr-a. Teumirnae, yarkhaq darcaev ghaq-awr siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir dziq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma.